Tuchun caan ah kan Chin thuam dawdawh in a hong chuakmi nu le pa, u le nau, ngakchia bik tiang hika hmun ah lunglawm tein kan in don hna. Tuchun kan caan a dot khatnak ah caan tlaitu cu keimah Pi Partin Cuai Hlawn Ceu ka si lai i cun tuchun caan ah kanmah Laiholh lawng in ka hman lai caah khan nan pawng nan kam ah holh le thau in bawmh haumi an um sual si ahcun nanmah i nan pawngkam cio kha holh rak kan lehpiak te u tiah hika hin ka van in nawl duh hna. Vawlei cungpi nih miphun pakhat sinak ah a hngalhpinak cu phun thil pali in an ṭhen. Mah cucu a pakhatnak ah ca, a pahnihnak ah holh, a pathumnak ah nunphung, a palinak ah thuam tiin an ṭhen hna i cu phunli cu tling tein a neimi Chin miphun kan si hna. Tuchun i Chin miphun a voi 60 le a voi kuanak kan tuah dingmi thil vialte zong hi cu pali khat chan in a chungah ai khumh dihmi a si. Cucaah tuchun caan ah a tlam a tlinnak ding tiah kumpi kum khat chung i timhtuahnak a neimi zong rak um a si. Cu bantukin lam tete hna zong thlapa thlahnih le thlathum chung an cawnmi a si caah tuchun caan lawngah hika zawn ah rat in dihter loin hi hi kan tuahmi thil nih hin hi hi hnu hmailei kan nunnak hi hnu hmailei kar kan hlannak ding caah miphun caah dawtnak, miphun caah lungrualnak, Mah cucu i hmaithlak in tuahmi a si caah hika hmun in ka van in nawl duh hna. Hi kan program caah caan an kan appiaktu dingah Pastor Mosat Lalbawi Peng kan van sawmnak caan si lai i amah nih Baibal relnak le thlacamnak in kan caan an kan appiak lai. Cathiang kan rel hna lai. Phungthluk bia a ngan 14 a hme 34. Miphun a lianngantertu cu dinnak a si. Kan dihlak in thlacam hna usih. Hallelujah nung i a kan dawtu kan Pathian Bawipa nihin ni hi Bawipa hi caan hi sunglawi a kan pe khotu nangmah pakhat lawnglawng na si caah na min thangṭha ko seh. Hi chung caan te Bawipa hika a voi 60 le voi kuan ah Bawipa Chin miphunpi ni Bawipa dam le lawm tein hika Denmark khuasa Bawipa Chin mi hna na kan tonter ca zong na min thangṭha ko seh. Nihin ni ah kan tuahsermi vialte hi Bawipa nangmah sunpar lianngannak caah siselaw miphun i porhlawtnak ah si hram hna seh tiah na sinah kan in nawl. Bawipa miphun pakhat Bawipa na kan ser le na kan umter hi nai tinhmi um i na duhnak um i cu vialte cu kannih Chinmi hna nih kan theih khawhnak ding zongah kan thinlung chungah bia kan chim ko. Nichun program kan hmanmi vialte cungah nangmah nih kan umpi ko tiin kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih thawng bochan in thla kan cam kan Pa Pathian. Thla kan campiaktu Pastor Mosat Lalbawi Peng cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Atu cu kan zapi te kan dir hna lai i a hme ram Laitlang timi kha Pu Mang Kham nih an kan hruai lai. Kan zate in kan dir hna lai. Kan zapi tein hi zan ah hei kan cawn lei kha kan ṭah te kan chiah hna lai le kan sa hna lai. Fing le tlang kip ah an aw cio in vate an awn. Lawmhnak in hla ka sa lai. an kan hruaitu cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Atu cu ram caah nunnak liam i a liammi hna caah upat peknak a si lai i Pu Joel le a naule nih an kan hruainak caan a si lai. Si ahcun Chinram le Chin miphun caah nunnak a pemi hna upat peknak caah mi pakhat dai tein caan kan hmannak a si lai i timhlamhnak ngei buin kan zapi te dir hna usih. Martyr salute! Ram le miphun caah nunnak a liammi upat a kan pekpitu Pu Joel le phun lei i kan fale an cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Kum a caan caan saupi rak lio ahcun hika zawn i atu i kan hmanmi Chin miphun pi ni hi hmang kho loin kan ralkap hna nih an rak let khan duh lo i Chin State Day ti lawng in rak man khawh a si. Asinain CNF kan pale hna le Tingsing cozah hna an rak i tong i kum 2012 December thla ah tonnak an rak nei hnu in mah Chin State Day timi cu Chin miphun pi ni tiin an kan thlenpiak ṭhan i cu hnu ahcun atu nihin ni kan hmanmi miphun pi ni timi kan hman khawh ṭhannak a si. Cucaah cun atu i kan CNF hna nih an kalpi cuahmahmi dothlennak zongah hin hika zawn i a ummi nu le pa u le nau hna nih kan ngaihchia chawva, kan fim kan thiamnak, kan thazaang in bawmchan rih hna u si law a rauh hlan ah kan duhmi kanmah tein khuakhai lairelnak zong a rauh hlan ah kan co ko lai timi kha van chim chih ka duh. Atu cu hika zawn Chin miphunpi nih tuanbia tawi chimnak a si lai i Pu Salai Van Peng kan sawm. Atu bantuk a sunglawi tukmi voi 69nak CND dam le lunglawm tein a kan phaktertu Bawipa kan Pathian cungah lunglawmhnak chim cawk lo tampi lunglawmh chim cawk lo ka ngei i a min zong ka thangṭhat fawn. Cun atu voi 69 CND puai ah CND kong chim dingin Denmark CNFRC kha caan a kan petu CCDK upa nan dihlak cungah le hika tol puai tawlreltu nan zate cungah CNF RC dirhmun siseh keimah pumpak dirhmun in kan lung ai lawm ti kha chim ka van duh ṭhan. Cun hika hmun ah CND lawmhpi awkah upat awkah a rak chuakmi nan zapi te cungah le hika hmun ah CND kong chim ding in caan a kiantu rian ka ṭuan hawi nan zate cungah lawmhnak bia chim ta ka van duh ṭhan. CND kong van luh hlan te lawmhnak bia van peh ṭhan ta rih ko ning law kum 30 dengmang miphun le ram caah dothlennak a tuahmi CNF, CNA si hna seh, an nupi le an fale si hna seh, phaisa neihchiah chawva in nan bawmh nan zohkhenhnak hna cungah Chinland Club member luhnak in siseh, siantawk in siseh, Khrihfabu cio in siseh, nubu in siseh, mino bu in siseh, a bik in CCADK nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei i hi bantukin chaw le va in miphun le ram caah thazaang nan chuahnak hi ni le khat khat ah Bawipa nih thluachuah a pek lai miphun nih ni le khat khat ah theipar a zun te ko lai ti kha zumhnak le ruahchannak kan nei ti kha lawmhnak tlawmpal te chim ka van duh ta ṭhan. CND kong ah van kal usih le ti. CND kong hi rian dang nawn chim ka van i tim la le. Nan theih bantukin Chin miphun hi mi zei miphun hmanh nih rak uk le rak pen bal lomi miphun kanmah tein ram a nei i a rak i ukmi miphun kan si ti cu theih zungzal a si. I Mirang nih an kan uk an kan pen hnu tlawmpal hin uknak phunghram an kan serpiak i Mah cucu Chin Hill Regulation Act ti si le 1896 August thla ni kua ah hin cu phung cu an rak ser. Cu phung ning cun Chin ram kan rak kan uk le cu phung cun an kan uk ning ah hin kan Laitlang chung i an kan uknak hi a phun he ai dang cio. Hmunkhat ahcun ram uk bawi uknak, roco uknak timi khan hman le a cheu hmun ahcun mirum mineinung paoh nih khan mi kha an hruai an uk hna i a cheu hmun ve ahcun anmah Mirang nih khan an duhmi minung paoh kha uktu ah ser in cuticun Chinram kha an kan uk. Le hiti an kan uk ah hin mipi an vuivai ngai. Mipi nih an rak celh lo ngaimi cu hika lei i saket pek phun, a phun pek phun an rak celh cem lomi si. Cucu kha uktu bawi hna kha nihlawh in a man pek loin rian ṭuan piak, kuli phurh piak hei ti bantuk. Cun sa kah i sa hmuh ton tikah a thawtnak a liang a vang maw, a thin a la maw ti bantuk khawl kha a sunlawih cemnak kha pek an si tawn. Cun lo tuah dum hau tuah zongah a ṭhatnak cem kha thimter in pek an si tawn. Kha cem kha an rak celh lomi si. Le cuticun kum sawm nga reng lo Mirang nih an kan uk tikah cun mipi nih an tuar i kum sawm nga reng kum 50 a van rauh hnu ah hin mipi an vuivai cang, an au khuang cang, an hna hnok cang. Cucu ram uktu bawi sinah mipi sinah an au thawng a thang cang. Cucu 1946 kum 47 hrawng hrang ah a si. Le cuticun mipi cu zei ruang thlah an vuivai ti si ahcun 47 hrawng hrang hi Mirang nih kanmah Chinmi talin tlangcung mi dihlak siseh, Kawlram siseh, independent luatlazi luatlazi timi a kan pek cang la ti kha an theih caah atu a kan ukmi pawl hi cu kan duh hrimhrim ti hna lo i kanmah nih kan duhmi hna mipi nih kan thim hna lai i anmah nih kan uk cang hna seh ti kha an rak vuivai tawnnak le an buai tawnnak cu si. Le khati an vuivai, an aunak, an khuannak vialte kha Laitlang phun hmun ah hin tahchunhnak ah Hriangkhan khua hei ti bantuk, Thantlang peng Farrawn hei ti bantuk, Hakha thonginn ti bantuk le Falam Tidim thlanglei Laitlang ti bantuk ah mipi le uktu bawi karlak ah hnahnawhnak buaivainak te kha a rak chuak. Le hi lio ah hin vai Laitlang a rak kan ṭhi hruaitu hi vei in rak si. Chin Affair Council ti si le Chin Yi Ci Ṭhanak ti in rak si. Le cu ahcun Pu Vom Tum Awng hi hruaitu rak si le Pu Vom Tum Awng, Captain Mang Tung Lung, Pu Lian Ṭhum, Pu Hlur Hmung, Pu That Nai le Pu Thang Ning anmah pawl hi an rak si hna. Le cuti in Chinram ah mipi le uktu karlak ah hnahnawh buaibainak um, vuivainak a um ti kha an theih tikah hi kong hi a hmaan tak maw hmaan tak lo tiah hlathlai bu an rak ser le cu hlathlai bu cu Tawngtang Data Sungsanzi Commission ti si le cu ahcun Vomtumawng kha nang hlathlaitu dingah tiah hruaitu an rak thim. Le Vomtumawng nih hin 1948 February thla hrawng ah hin Laitlang chungah zei thil a cang ti kha February thla detka hrawng ah hin Laitlang chung hmun hla hrawng ah hlathlainak an tuah. Le a mipi vuivainak buaibainak um ko ti kha an hmuh tikah rianrang in 1948 February thla ni 19 in ni 22 tiang hi Falam khuapi ah conference meeting an auh. Le cu conference meeting ah cun minung thong a reng lo meeting ah an kai. Le cu ahcun nikhatnak an ceihmi he ai dang, nihnihnak an ceihmi ai khat lo te khan nikhat hnu nikhat an ceihmi kha ai dang cio i cu ahcun thla ni 20 February thla ni 20 ah an ceihmi cu kha atu cu kan uknak he kan duh ti lo caah mipi nih kanmah nih kan duhmi kan thim cang lai i kanmah nih cu hna nih cun kan uk hna seh law kan zei konglam hmanh ah hin kanmah tein khuakhan lairelnak nawl nei cang usih timi zauk phung timi democracy phung le self determination timi phung kha cu bia cun an rak i thim. Le cu tlawmpal meeting a van dih hnu zong ah cun atu hlathlai phu Pu Vom Tum Awng Phoih nih khan uktu bawi ram uktu bawi hna sin zong ah khan hlathlainak kha an tuah dih ṭhiamṭhiam. Cu ahcun an chim ṭhanmi cu kha tihin February thla ni 20 mi thong nga renglo nih Falam meeting ah democracy phung in i uk cang sih ti hi mipi nih an ceihmi a si caah nan nih ramuk bawi pawl zong nih nan ruahthiam ve hau ti kha 48 October thla hrawng ah hin uktu bawi sinah khan zei kan ti la a herh ning in rian an ṭuan. Cu lio ah cun uktu bawi hna zong nih cun se a herhmi liap le rulh herhmi nan kan liamh ve a si si ahcun kanmah zong cu kan ṭhutnak in kan ṭu ve ko la cu teh ti kha hnatlaknak an neih hnu ah February thla ni 20 khuakhan lairelmi hi Chin mipi uktu si hna seh mipi si hna seh lungtlin a si ko ti kha cabinet zung tiang vuanci zung tiang in ca an ṭial an kuat. Cu kum hnih a van rauh hnu ahcun thongka cakua 50 le kum 50 kum October thla ni kua hin Pu Vom Tu Mawng vuanci pawl a phoih kha Chin Affair Council timi kha Chin Lia vuanci ṭhan ah kha meeting an nei ṭhan. Cu meeting ahcun Pu Vom Tu Mawng nih hin biasu a chuahmi cu miphun dang hna nih miphun nih neih bantuk hin Chin miphun zong nih miphun nih hin neih ve ah ṭha lo maw ti kha bia su chuah le cu ahcun a hawile pawl zong cun a ṭha tuk te neih ding si an ti. Le cu ahcun cu sin ahcun zeitik ni hi thla ṭha cem hnga ti an ceih i cu ahcun an ceih ahcun ni he ni pathum an i thim. A pakhatnak ah atu nai i ram uk bawi le mipi an rak buai lio ah khan Laitlang ah zeidah a cang timi kha me me ah ram uk bawi pawl an rak kawh hna le an rak hal hna ni thongkha zakua 47 April thla ni 19 hi ni pakhat an i thim. A pahnihnak ah Falam Conference i thongkha zakua 48 February thla ni 20 kha an i thim. A pathumnak ah Chin Special Division Act timi an rak fehtermi October thla ni 12 thongkha zakua 48 mah hi pathum he an rak ceih. Cu ahcun an rak ceih zohfelnak an tuah hnu cikcek ah a zei khom hmanh si ah mipi nih democracy phung in kan i uk cang lai tiah Falam Conference ah minung thong reng lo nih an rak ceihmi February thla ni 20 hi miphun ni ahcun ai rem cem ko an ti caah 1950 kum October thla ni 9 nazi chun nazi 11 ah 1948 February thla ni 20 cu Chin miphun ni si tiah record ah an rak ṭial le thawngthanhnak an rak tuah. Le cu hnu cun a kum voi 1951 February thla ni 20 ah a voi khatnak Chin National Day hi Mindat khua an rak tuah le cu lio ah Kawlram in Prime Minister ṭuanmi U Nu zong nih a rak telpi hna i a dang tlangcungmi hruaitu hna zong nih zeimawzat nih an rak telpi hna ai tel kho lomi nih lunglawmhnak bia ca an rak kuat hna ti kha history ah ṭha tein kan hmuh. Cun 1956 a van rauh ah hin Kawlram parliament thimnak um. Cu thimnak ah cun Kawlram chungah hin cozah party, Phahsa party timi hi a ṭhawng ngai. President Japan pahpiau ṭawn an ti si ruang ti ka le cu nih cun ram pumpi kha cozah a rak tlaih le Laitlang ah hin cu Phahsa party cun Pu Za Hre Lian hi Chin Vuanci rak si ve. Le cu Chin Vuanci Za Hre Lian a rak si lio ah cun Chin miphun ni February thla ni 20 tuah lengmang mi hi tuah ti lo ah ṭha. A ruang cu cu kha hna nih kan ram uk bawi pawl an ṭhutdan i an ṭum ni i an zatlak puicimh ni i mipi nih kan nih nih sasawm tuk bantuk in hiti lawmhpi lengmang hi a ṭha lo tiah a rak ti. Le cu lio ah cun Captain Mang Tung Nung, Pu Hrang Nawl te nih hin a Chin miphun ni thi cu si kho lo tiah an rak el len. Sihmanhsehlaw meeting ah mi an thlak tikah CND cu thih nih a tei caah 1956 Pu Za Hre Lian Laivuanci rak ṭuan lio hin CND cu rak thi le cu lio ah cun Pu Za Hre Lian nih December thla ni li kha pangpar ni siloah Lai phunpi ni tiah min a rak auh le a rak tuahpi hna. Le cu lio ah cun Captain Mang Tung Nung le Pu Hrang Nawl te nih khan Chin National Organization timi CNO timi Lai phun Chin phun tungtu timi bu an rak ser. Le cu tu nih cun chaklei Laitlang Tidim khua ah khin CND kha an rak tuah ve. Le cu hnu 1960 ah hin Chin Parliament eh Kawlram pumpi Parliament thimnak kha um ṭhan. Cu lio ah cun atu i Kawl cozah party a cak ngaimi Phahsa Pala timi party kha hmun hnih an kuai. Le Laitlang zongah hmun hnih an kuai ve. Cucu a hmunmi Phahsa Pala le Time Phahsa Pala le Tansin Phahsa Pala a thianghlimmi phahsah bala tin hmun hnih ah Laitlang zong an kuai. Cu tikah Chin vuancin Chin cozah an tling kho ti lo, an form kho ti lo. Kha tikah khat lei khan Tansin phahsah bala Pu Za Hlei Lian te an si. Vai ah khan Ṭime ah khan Pu Ral Hmung te timi khan si. Na cu tikah cozah an form khawh ve lo tikah CNO kha an sawm hna. CNO kha Pu Za Hlei Lian te sinah an i fonh ṭhan le CNO pawl kha cu Chin Amyota nih Chin National Day tuah a duhmi khan si caah Pu Za Hlei Lian te nih an rak thihtermi kha an sinah an i fonh hnu khan 1960 kum ah kum thum hrawng a rak thi cangmi CND kha Chin Amyota nih kha an an nunter ṭhan i a kum voi 1960 kum khat kum ah Falam khua sungsai ngai an rak tuah. Cu an rak tuahnak ahcun Prime Minister U Nu le a fanu siseh US Ambassador Mr. Snow tiang zong nih khan an rak telpi hna ti kan theih. Le kum hnih a van rauh hnu ah General Ne Win nih ana ting ṭhan. Le ana a van ting khan Myanmar Socialist Lansin Party ti si le Mah Sala Party Mah Sala chan hong chuak. Le ni vun nih cun party pakhat lawng in Kawlram chungah um seh ti. Cu hlan i democracy e federal e timi parliament e MP e timi vialte kha a hrawh viar. MP mifim vialte zong kha a tlaih hna, a dawi hna, thong ah a thlak dih hna. Le hi Nivun cozah nih ai tinhmi cu holh pakhat, Kawl holh, biaknak pakhat, Buddhist biaknak, miphun pakhat, Kawl miphun. Cucaah cun miphun a simi le biaknak dang a biami tlangcungmi tete le holh dang a holhmi tlangcungmi paohpaoh hi cu duhsah tein tlauter kha an i timhmi si. Cucaah hi mah Sala nih cozah nih hin kum 20 le kum ruk hrawng a kan hruai le cu chungah cun October thla thla pamawt ni hra hrawng i tuah tawnmi Amyota nih timi kha National Day kha hihi zapi nih hrawm ko usih, a dang tein nan tuah lengmang mi hi a si lo ti tiang a rak ti hna i cun culawng si loin Chin Special Division Day tiah thleng u asiloah Chin State Day tiah thleng u ti kha a rak ti pah tawn hna. Le cuticun kum 20 le kum ruk ni vun cozah nih a kan hruai hnu ah mipi an celh ti lo caah 1988 August thla khan siangngakchia le mipi lam ah an chuak le an au. Party pakhat lawng hruainak kan duh ti lo, democracy kan duh tiah an au i Kawlram pumpi kha a buai. Le kha lio ah khan September thla ah General Saw Maung nih ralkap thilthuam he ralkap nih anan van ting ṭhan le na ua ṭah in na ah pha an thleng le mipi tu nih cun ralkap cozah ti kha hei si le ti. Ralkap cozah nih cun annih cu direct in rian an ṭuan cang. Le an ṭuanmi cu kha hlan ah mah vei nih miphun cozah nih duhsah te khin ai timhmi kha nih cu direct in a ṭuan caah kum 20 le kum hnih chung an van kan hruai le an kan hruai lawng hmanh si lo nih cu ralkap cozah nih cun kan ram cu sumphomh in an kan phomh le nihin ah nang le kei zong he an kan phomh le kan kek manh lo kan thi manh lo le choi lak le per lak tu in ramdang tiang pha ding in an kan den phahnak he si le mu issue tu ah kan kal si lo le atu ah hika a rak phami mipi nih cun nan van theih la dah upa deuh nih cun Chin Amyota nih ti rak um bak lo ko Chin State Day ti ah duh zong duh lo zong ah thlen si ko el khawh zong si lo le a taktak ngaingai kan ti si ahcun Chin State Day timi cu 1974 January thla ni thum i Chin Chin Week te dah time tiah Laitlang rak auh tawnmi kha Chin Pine tiah an rak auhmi kha January thla ni thum ni kha Chin State Day cu rak si. Sihmanhsehlaw an i tinhmi cu miphun hloh kha a rak si caah duh zong duh lo zong ah Chin State Day tiah an kan thlenpinak kha si. Le cuticun kum 20 le kum hnih an van kan den hnu ah an kan phomh hnu ah kum 2010 ah thimnak an tuah ṭhan. Cu thimnak ah cun U Ting Sing cozah timi kha Ciat Khan in U Ting Sing kha hong kai. Le cu nih cun a van chuah le cangka in kha tlangcungmi hriamtlai pawl he ramdaihnak sarai ti kum 2012 February thla ni ruk ah khan CNF he zong hnatlaknak kahdaih hnatlaknak min an thu le cu min an thutmi 51 chungah ai tel ve nih cun Chin miphun ni hi February thla ni 20 ah ṭha tein kan pompiak u. January thla nithum hi Chinpi ne ne ah rak kan pom-piak u ti kha cozah sinah an chim i cozah zong cu an lung a tlin ve caah nihin ni tiang kum nga chung cu Chin National Day cu Chin miphun kan kut ah a rak phan ṭhan cang ti kha chim ka duhmi si. Le a vei ah a donghnak te ah biatlang pawmnak te ah chim ka duh tami cu kum 60 le kum kua hman cangmi le tuah cangmi Chin National Day ah hin kan pi le kan pu nih min an rak i saknak duhchannak le an rak tuah duhmi chanhnawh democracy federal ramkomh self determination cu nihin ni tiang a tlamtling rih lo. A pahnihnak ah kum 60 le kum kua tuah cangmi miphun ni hi kehlengphel a timtu doh a daltu siloah phundang chim ahcun hi chungah a tem ingmi a tam ngaingai, a temtuarmi a tam ngaingai. Cucaah cun hmailei ah Chinmi kut chungah hi CND hi a him peng lai, a hmun peng lai ti awk in chim awk a ṭha lo. Cucaah cun democracy kan hmuh khawh i a tlingmi federal kan ngahmi self determination kan hmuh khawh nak le Chinmi kut chungah Chin miphun nih him tein um peng khawhnak ding ahcun hika hmun ah a rak rami kan zate tel Chin miphun vialte nih nihin kan thinlung put le kan i funtomnak ah ai hngatchan timi hi chim ka duh ta mi si. Bawipa nih Chin miphun ni le Chinmi thluachuahnak pe ko seh. Lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Kan Chin miphun kan tuanbia ai thawknak in atu nihin ni tiang tlamtling takin an kan chimtu Salai Van Peng cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Atu cu hla le lam lei in kan kal kan kal ṭhan cang lai i solo kan ngaihnak a si lai i Leng Tuan Cang Hnem kan van sawm.